Mālō muʻa ʻetau aʻusia ki he houa ko eni pea ʻoku ou fiefia ko e lava ke tau toe kau fakataha ʻi ha polokalama ʻe taha. Ke lava ke tau vakai ai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai hotau foʻi māmani. Mahalo pē ʻoku fakapōpōʻuli ʻa e kahaʻu. Mahalo pē ʻoku kovi ʻa e tuʻunga ʻo e foʻi māmani ki he kahaʻu. Ka ʻoku ou fie fakahoko atu he houa ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he kahaʻu. Ko e taha ʻa e tuʻunga faingataʻa taha pea mo fakafehuʻia lahi ʻe he tangata ʻi he ʻaho ni, ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi māmani, ko e hōloa ʻa e ivi fakapaʻanga. ʻI he ngaahi fonua ʻe niʻihi ia pea ʻoku uesia eni ʻa e meimei ko e fonua kotoa pē. ʻA e ngaahi fonua koloaʻia, ʻo aʻu pē ki he ngaahi fonua masiva ʻoku toe kovi ange ʻenau tuʻunga fakapaʻanga ʻi he ʻaho ni. Kuo hanga he ngaahi puleʻanga ʻe niʻihi ia ʻo nau hanga ʻo fakatau atu ʻenau koloa ki ha ngaahi kautaha muli, ke lava ke maʻu mai ha paʻanga ke lava ke kei hokohoko atu hono fakalele ʻa e puleʻanga. Kuo fakafisi ai ʻe niʻihi e kau taki ia ʻo e ngaahi pangikē lalahi ʻi māmani, koeʻuhi kuo lahi ʻa e moʻua, ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe hoko atu ʻaki ʻa e ngāue. Kuo tāpuni e ngaahi fale ngāue lahi ʻi māmani he ʻaho ni. Kuo fakatōsiʻi e kau ngāue. Pea toe fakautuutu ange ai ʻa e taʻemaʻu ngāue. ʻIo, kapau ʻoku faingataʻaʻia e ngaahi puleʻanga lalahi ʻi māmani ʻi he ʻaho ni, ʻi he feituʻu kotoa pē, ʻi he tuʻunga fakapaʻanga, ʻoku fakafehuʻia leva ʻe he niʻihi tokolahi ʻa e tuʻunga ʻo e ngaahi siasi. Kapau ʻoku kovi e tuʻunga fakapaʻanga ʻo e puleʻanga, fēfē e tuʻunga fakapaʻanga ʻo e ngaahi siasi? Ka ʻoku ou fiefia ke u hanga fakahoko atu ʻi he houa ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he tuʻunga fakapaʻanga ʻo e siasi. Pea ko e ʻamanaki ko ia ʻoku ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻI he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 28, pea mo e veesi ʻe 18 ki he 20. Mātiu vahe 28, pea mo e veesi ʻe 18 ki he veesi ʻe 20, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea haʻu ʻa Sīsū ʻo lea kiate kinautolu ʻo pehē, Kuo u tuku kiate au ʻa e mālohi kotoa pē ʻo e langi mo māmani. Ko ia ke ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻo papitaiso ʻa kinautolu he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO akonaki atu kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻa ia kuo u fekau atu kiate kimoutolu. Pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Hanga ʻe Sīsū heni ʻo fakahā ki heʻene kau ākonga, ko e fekau ē kiate kimoutolu ke mou ʻalu ʻo malangaʻi ʻa e ongoongolelei ki māmani kotoa pē. ʻI he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 24, pea mo e veesi 14. Mātiu vahe 24, pea mo e veesi 14, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea ko e ongoongolelei ni ʻo e puleʻanga ke malangaʻi ʻaki ia ki māmani kotoa pē, ko e meʻa fakamoʻoni ia ki he puleʻanga kotoa pē, pea ʻe toki hoko mai ʻa e ikuʻanga. Kau Kalisitiane, ko e fekau eni ʻa Sīsū ki he siasi. Ko e fekau ke ʻave e pōpoaki ki māmani kātoa pē, pea malangaʻi kiate kinautolu, ko ia ʻe tui pea papitaiso. ʻI he tohi ko ia ʻa Luke vahe 1, pea mo e veesi ʻe 17. Luke vahe 1, pea mo e veesi ʻe 17. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Pea ʻe muʻomuʻa ia ʻiate ia ʻi he anga mo e mālohi ʻo ʻIlaisiā, ʻo fakatafoki ʻa e loto ʻo e mātuʻa ki he fānau, mo e talangataʻa ki he poto ʻo e angatonu, ke teuʻi ʻa e kakai ke lelei maʻa e ʻEiki. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, ko e ngāue ʻa e siasi, fakatatau pē mo e fekau ʻa Sīsū, ke ʻave ʻa e pōpoaki ki māmani kotoa pē, ke malangaʻi ia ki he feituʻu kotoa pē, ke aʻu ki he tuliki ʻe fā ʻo māmani, ke lava ke teuʻi ha kakai ke lelei maʻa Sīsū. ʻE kau Kalisitiane, kapau ʻoku ʻi ai ha siasi he ngaahi ʻaho ni ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo fai e fekau ko eni, ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo malangaʻi e pōpoaki ki māmani kātoa, ʻio, ʻoku ʻikai ke totonu ke ui ia ko ha siasi. ʻOku totonu ke ui ia ko ha kautaha pisinisi. ʻOku totonu ke ui ia ko ha kautaha fakapolitikale. He koeʻuhi kuo lahi ʻa e pisinisi mo e fakapolitikale ʻa e ngaahi siasi. Houʻeiki mo hotau kāinga ʻi he houa ko eni, ko e fekau ia ʻa Sīsū ke ʻave e ongoongolelei ki māmani kotoa pē. Nofo ai e niʻihi pea nau fakakaukau ki he fuʻu fiemaʻu lahi ko ia e paʻanga. Kapau ke ʻave e ongoongolelei ki māmani kotoa pē, fiemaʻu e paʻanga lahi, fiemaʻu e kau ngāue tokolahi, fiemaʻu e meʻangāue, pea fiemaʻu e taimi ʻoku lahi ke ʻave ʻaki ʻa e pōpoaki. ʻE kau Kalisitiane, ko e fekau kotoa pē ʻoku fai ʻe Sīsū ke fakahoko, kuo hanga ʻe Sīsū ʻo teuteu ʻa e meʻa ke lava ke fakahoko ʻaki. Pea ko ia ʻi he houa ko eni, ʻoua naʻa ke manavahē, ʻoua naʻa ke ilifia ʻi he fekau ʻa Sīsū ke ʻave pōpoaki ki māmani kātoa pē. He koeʻuhi kuo ne ʻosi mateuteu ia, kuo ʻi ai ʻene faʻufaʻu ia ʻaʻana ke lava ke fakapaʻangaʻi, fakakaungāueʻi, fakameʻangāueʻi ʻa e ʻave ʻene pōpoaki ki māmani. Ko ia ai, kuo hanga ʻe Sīsū heni ʻo ne hanga ʻo ʻomai ha founga ke lava ke fakahoko ʻaki ʻa e pōpoaki. Ka ʻoku hangehangē kuo hoko ʻa e fekau ʻa Sīsū ia ko e palopalema ki he ngaahi siasi. ʻo aʻu ai ki ha tuʻunga kuo nau taʻe ui taʻetotongi pē kau faifekau ke nau ʻalu ʻo ngāue taʻetotongi. Hoi mo tau kāinga, ʻe fēfē moʻui honau fāmili? He fakakaukau fakavalevale ia ke ʻalu e kau faifekau ʻo ngāue taʻetotongi. ʻIo, ʻoku ʻi ai ʻa e faʻufaʻu ʻa e ʻOtua ia. ʻIkai ke ngata ai, kuo aʻu atu e tuʻunga ʻe niʻihi ia ke ʻalu e kau faifekau ia ʻo fakalele ʻenau kalapu. ʻOku ʻikai ko e faʻufaʻu ia ʻa e ʻOtua ke fakapaʻanga ʻene ngāue. Pea ʻikai ke ngata ai, kuo fakapāhia ki he kāingalotu ia ʻa e kole ʻa e motuʻa faifekau. Kuo aʻu ki ha tuʻunga kuo hanga ai he ngaahi siasi ʻo fokotuʻu ha ngaahi founga kumi paʻanga, ngaahi founga kumi paʻanga fakaemāmani, ke lava ke kumi mai ʻaki ha paʻanga ke fakalele ʻaki ʻa e meʻa fakalaumālie. ʻIkai koā kuo aʻu ki ha tuʻunga kuo ʻave ʻetau fānau fefine ʻo nau tangutu he kalapu pea ui kinautolu ko e matalaʻi lose kula. Pea nau fanongo ai ki he ngaahi talanoa kovi, talanoa ʻuli ʻa e mātuʻa ʻoku nau fai he kalapu. ʻIkai ke ngata ai, kuo ʻave ʻetau fānau tangata ke nau ʻalu ʻo inu kava ke nau konā, pea nau kē ai ʻo fuhu ʻo lavelavea. Ko e founga ia ke fakapaʻanga ʻaki ʻa e siasi. Pea aʻu ki he ʻaho Sāpate pea tuʻu mai leva e motuʻa faifekau ʻo ne malanga fakalaumālie mai. Malangaʻi mai ʻa Sīsū Kalaisi ki he toʻutupu. Kau Kalisitiane, ʻoku ʻi ai ha lotu ʻe pehē? ʻOku ʻikai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke tau hanga ʻo ʻomai e ngaahi founga fakamāmani ke kumi paʻanga ʻaki, ke fakalele ʻaki ʻa hono siasi māʻoniʻoni. Ko ia ai ʻi he houa ko eni, ʻoku ou fie lave ai ki he founga ʻa e ʻOtua, pea ko e founga pē ia taha ke fakapaʻanga ʻaki ʻa hono siasi māʻoniʻoni. Neongo ʻa e vaivai ʻa e tuʻunga fakapaʻanga ʻi māmani, pea neongo e hōloa e mālohi fakapaʻanga mo hono ivi ʻi māmani, ʻe kau Kalisitiane, ko e founga ʻa e ʻOtua ke ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki ki hono fakalele ʻa e siasi, ke ʻave e pōpoaki ki māmani kotoa pē, pea ke teuʻi ha kakai ke lelei maʻa Sīsū. Ko e taha e meʻa ʻoku ou loto ke u hanga fakahoko atu ʻi he houa ko eni, ʻi heʻetau hanga ʻo ʻomai ʻa e founga ko ia ke fakalele ʻaki, ke fakapaʻanga ʻaki ʻa e siasi ʻo e ʻOtua, ko e founga ʻuluaki, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ke mahino ki he mēmipa kotoa ʻo e siasi. Fiemaʻu ke mahino ki he mēmipa kotoa pē ʻo e siasi, ʻoku ʻi ko Sihova ʻoku ʻaʻana ʻa e meʻa kotoa pē. Fakakaukauʻi ange ʻa e founga ʻuluaki. ʻOku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ke mahino ki he taha kotoa pē ʻoku ʻa Sihova ʻa e meʻa kotoa pē. ʻI he tohi ko ia Saame vahe 24, Saame vahe 24, pea mo e veesi ʻuluaki. Saame vahe 24, pea mo e veesi ʻuluaki, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau: ʻOku ʻo Sihova ʻa e fonua kotoa pē, mo hono mahu ʻo ia, ʻa māmani mo kinautolu ʻoku nofo ʻi ai. Kuo hanga ʻe he folofola fakamahino mai kia kitautolu heni, ko e foʻi māmani kotoa, ko e mahu e foʻi māmani, ʻoku ʻa Sihova ia. Pea ʻikai ke ngata ai, mo kinautolu kotoa pē ʻoku nofo he foʻi māmani ko eni, ʻoku ʻa Sihova kinautolu. ʻOku fiemaʻu eni ke mahino ki he mēmipa kotoa ʻo e siasi, ki he Kalisitiane kotoa pē, ko e foʻi māmani ko eni, ʻa ē ʻoku ke nofo ai pea u nofo ai, ʻoku ʻa Sihova ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻi he foʻi māmani, ʻa hono mahu kotoa, ʻoku ʻa Sihova ia. ʻIo, ko e founga ʻuluaki ia ke lava ke mahino kiate koe pea mo au, ke lava ke tau hanga fakapaʻanga ʻa e siasi ʻo e ʻOtua, ʻuluaki ke mahino ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻa Sihova ia. Saame vahe 95. Ngaahi Saame vahe 95, pea mo e veesi ʻe 5. Saame vahe 95, pea mo e veesi ʻe 9, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Saame vahe 95, pea mo e veesi ʻe 5, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. ʻOku ʻoʻona ʻa e tahi, he naʻa ne ngaohi ia, pea naʻe ngaohi ʻe hono nima ʻa e fonua mōmoa. ʻE kau Kalisitiane, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kia kitautolu heni, ko e tahi, ʻa hono mahu, ʻa e fonua mōmoa, ʻoku ʻa Sihova ia. Saame vahe 50 pea mo e veesi ʻe 9 ki he 12 ʻoku pehē hono lau. ʻOku ʻa Sihova e fanga manu ʻo e vao, mo e fanga manu ʻo e moʻunga, mo e fanga manupuna kotoa pē. Kau Kalisitiane, ko e mahu ʻo e funga e fonua, fanga monumanu, fanga manupuna, ʻa e ika ʻo tahi. Kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kia kitautolu, ʻoku ʻa Sihova ia. ʻI he tohi ko ia Hakeai vahe 2, pea mo e veesi ʻe 8, ʻoku folofola ʻa Sihova, ko e siliva, ko e koula, ʻoku ʻaʻaku ia. ʻE kau Kalisitiane, kapau ko e fiemaʻu ia ʻa e siasi, ko e siliva pea mo e koula. Kapau ko e fiemaʻu ia ʻa e siasi, ko hono fakapaʻanga, kuo folofola mai ʻa Sihova ʻi he houa ko eni kiate koe pea mo au. Ko e siliva, ko e koula, ʻoku ʻa Sihova ia. ʻI he tohi ko ia ʻuluaki Kolinitō vahe 6. ʻUluaki Kolinitō vahe 6. Pea mo e veesi ʻe 19, pea mo e 20. ʻUluaki Kolinitō vahe 6. Veesi 19 pea mo e 20, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Ko e hā? ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko homou sino ko e fale tapu ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻiate kimoutolu, ʻa ia kuo mou maʻu ia mei he ʻOtua? He ʻoku ʻikai ʻamoutolu ʻa kimoutolu, he kuo fakatau ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e totongi. Ko ia ke fakaongoongoleleiʻi ʻa e ʻOtua ʻi homou sino, pea ʻi homou laumālie, ʻa ia ʻoku ʻo e ʻOtua. Kau Kalisitiane, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai heni kia kitautolu, aʻu ai pē ki hotau sino. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi hotau sino ʻi hono tatau. Hoko mai e angahala ʻo ne hanga ia ʻo fakameleʻi hotau sino. Hifo ʻa Kalaisi ʻo ne pekia he funga kolosi Kalevale, ke toe fakatau ʻa kitautolu, ke hoko hotau sino ko e sino ia ʻo e ʻOtua. He ʻoku ne hanga ʻo fakahoko mai heʻene folofola heni, ʻoku ʻikai ko hotau sino ʻa kitautolu ʻa kitautolu. Ko e sino ia ʻo e ʻOtua, kuo ne hanga ʻo fakatau, fakatau ʻaki ʻa hono taʻataʻa. ʻI he tohi ko ia ʻuluaki Tīmote vahe 6 pea mo e veesi 7. Naʻe ʻikai te u ʻomi ha meʻa ki he māmani, pea kuo pau ʻe ʻikai te u faʻa ʻave ha meʻa ʻe taha. Hanga ʻe he folofola ʻo tala mai kia kitautolu, naʻa tau haʻu taʻe ʻi ai ha meʻa ki he foʻi māmani ko eni. Pea ko e ʻaho ko ia ʻo e mate te tau foki halaʻatā, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke tau hanga ʻo ʻave. ʻI he tohi ko ia ʻuluaki Fakamatala Meʻa Hokohoko. ʻUluaki Fakamatala Meʻa Hokohoko, vahe 29 pea mo e veesi 14, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Ka ko hai au, pea ko hai ʻa hoku kakai, ke pehē ke mau faʻa ʻatu meʻa peheni ʻi he fiefie fai? He ʻoku meiate koe ʻa e meʻa kotoa pē, pea kuo mau ʻatu pē kiate koe mei he meʻa ʻoku ʻoʻou. Hanga ʻe Tēvita heni ʻo fakamahinoʻi, ko hai ia, ko hai e fānau ʻa ʻIsileli ke nau foaki meʻa kia Sihova. He koeʻuhi ʻoku mau hanga pē kimautolu ʻo foaki atu kia Sihova ʻa e meʻa pē ia ʻoku ʻa Sihova. Houʻeiki mo hotau kāinga, kuo fakamahinoʻi mai ʻe he folofola heni, ʻuluaki, ko e meʻa kotoa pē ʻi he foʻi māmani, ko e meʻa ia ʻa Sihova. Ko hono ua, ʻa e fakakaukau ʻoku ou loto ke u hanga ʻo fokotuʻu atu he houa ko eni. Ko koe mo au, ko e kau tauhi pē. Ko e tauhi, ko ha taha ʻoku ne hanga ʻo tokangaʻi ha koloa ha taha. Kuo tau hanga ʻo ako mei he folofola, ko e meʻa kotoa pē ʻoku he foʻi māmani, ʻo aʻu pē kia kitautolu, ko e koloa ia ʻa e ʻOtua. Pea kuo hanga he ʻOtua ʻo ui koe, hanga he ʻOtua ʻo fili koe pea mo au, ke ta hoko ko e kau tauhi. Ke ta hanga ʻo tokangaʻi ʻa e ngaahi koloa ʻa e ʻOtua. ʻIo, ʻa e moʻui ko ē ʻoku ta hanga ʻo maʻu, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ai ʻe fā ke lava ke faʻu pea mo ngaohi ʻa e moʻui ko ia ʻoku ta hanga ʻo maʻu. ʻUluaki, ko e sino. Ko hono ua ko e taimi. Ko hono tolu ko e koloa. Pea ko hono fā ko e talēniti. Ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe fā ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e moʻui kiate koe pea mo au. ʻUluaki ke ta vakai ange ki he sino. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ko ho sino mo hoku sino, ʻoku ʻikai ʻo taua ia. ʻOku ʻa Sihova ia. Kuo ne hanga ʻe ia ʻo fakatau. Pea naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo fakatau ʻaki ha koloa ʻauha, ha koloa ʻe ʻosi. Ka naʻa ne hanga ʻo fakatau ʻaki koe pea mo au ʻa hono taʻataʻa, ko ʻene moʻui ia. Kuo ne hanga ʻo foaki ʻa e meʻa kotoa pē ke ne hanga ʻo fakatau koe pea mo fakatau au. ʻUluaki ia, ko e meʻa ʻoku ta hanga ʻo tauhi, ʻoku ta hanga ʻo tauhi hota sino. Ko e koloa ia ʻa e ʻOtua, kuo ne hanga ʻo tuku atu kia koe pea mo au. Ko hono ua ko e taimi. Ne tau ʻosi ako felāveʻi pea mo e taimi. Ne hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e ʻaho ʻe ono ke tau ngāue ai. ʻAho ʻuluaki ki he ʻaho hono ono, ke ke faʻiteliha ai, pea u faʻiteliha ai, ʻa e meʻa te ta hanga ʻo fai. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo kole mai pē ʻa e ʻaho hono fitu. ʻA e ʻaho naʻa ne hanga ʻo fakatapui. ʻA e ʻaho naʻa ne hanga ʻo tāpuakiʻi. ʻA e ʻaho naʻe mālōlō ai mei heʻene ngāue. Ko e ʻinasi ia ʻoʻou, ko e ʻinasi ia ʻoku ki he ʻOtua ʻa e Sāpate. ʻA ia ko hota taimi kuo ta hanga ʻo tokangaʻi ai ʻa e kotoa hota taimi. Pea ʻoku ne hanga ʻo kole mai ʻa e ʻaho Sāpate ke ta hanga ʻo tokangaʻi, ke ta hanga ʻo ʻoange ia maʻana. ʻI he koloa kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa ʻaki ʻeta moʻui. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu kia koe ʻa e koloa ʻa e meʻa kotoa pē. ʻA e meʻa kotoa pē ʻoku ke fiemaʻu, ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ke hanga ʻo tō ki he funga ʻo e fonua. ʻA e meʻa kotoa pē ʻoku ke hanga ʻo ngaohi, ʻa e ika ʻo tahi, ʻa e fanga monumanu ʻo e funga ʻo e fonua, ʻa e fanga manupuna ʻo e ʻatā, ʻa e koloa ʻo e lalo fonua. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo kole mai kiate koe ʻa e vahe hongofulu ʻe taha. Pea ne hanga ʻo ʻoatu e vahe hiva ʻe hongofulu maʻau ke ke faʻiteliha ki ai. He kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻafioʻi ʻoku ʻi ai hoʻo kavenga. ʻOku ʻi ai ʻa hoʻo fiemaʻu. Hangē pē ko e taimi kuo ne kole pē ʻa e Sāpate. Pea ki he koloa ko ē ʻoku ne hanga ʻo fakakoloa ʻaki e foʻi māmani ko eni, kuo ne hanga pē ʻo kole ʻa e vahe hongofulu ʻe taha. Kau Kalisitiane, ʻi he kole ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e tuʻunga ʻo ʻetau tauhi. Ke tau faitotonu kiate ia, ʻi heʻetau hanga ʻo fakafoki kiate ia ʻa e vahe hongofulu ʻe taha. ʻI he tohi ko ia ʻa Levitiko vahe 27, pea mo e veesi 30, ʻoku ʻi ai ʻa e fakakaukau ko eni. Levitiko vahe 27, pea mo e veesi ʻe 30, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Pea ko hono hongofulu ʻo e vahe kotoa pē ʻo e fonua, pea ko e meʻa ʻi he tenga ʻo e fonua, pe ko e fua ʻo e ngaahi ʻakau, ʻoku ʻa Sihova ia, ʻoku māʻoniʻoni ia kia Sihova. Hanga ʻe he folofola heni ʻo fakamahinoʻi mai kiate kitautolu heni, ne folofola ʻa Sihova, ko e meʻa kotoa pē ʻi he funga ʻo e fonua, ko hono vahe hongofulu, ʻi he tengaʻi ʻakau, ʻi he fuaʻi ʻakau, ʻi he veesi hoko, ʻi he fanga monumanu, pe ko e ika ʻo tahi, ko hono hongofulu ʻa e meʻa kotoa pē, ʻoku ʻa Sihova ia. Pea ke fakatokangaʻi ange, folofola ʻa Sihova, ʻoku māʻoniʻoni. Kau Kalisitiane, ko e vahe hongofulu, ko e tupu ia ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ta hanga ʻo maʻu. Ko e tupu ia heʻeta ngoue, ko e tupu ia heʻeta fanga monumanu, ko e tupu ia heʻeta ngāue, ko e tupu ia heʻeta fāngota ʻi tahi. Folofola mai ʻa Sihova heni, ko hono hongofulu ʻa e meʻa kotoa pē, ʻoku māʻoniʻoni ia kia Sihova. Kapau ʻoku ke ʻalu ʻo toutai pea maʻu haʻo mataʻi ika ʻe 10, ko e mataʻi ika hono 10, ko e mataʻi ika ia ʻa Sihova. ʻIo, ko e founga ia ʻa Sihova. ʻI he tohi ko ia ʻa Nōmipa vahe 18, pea mo e veesi ʻe 21. Nōmipa vahe 18, pea mo e veesi ʻe 21. Ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku tānaki ai ʻe Sihova ʻa e vahe hongofulu? Ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku māʻoniʻoni ai ʻa e vahe hongofulu kia Sihova? Veesi 21, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Pea vakai kuo u foaki ki he fānau ʻa Līvai ʻa hono vahe hongofulu ʻo e meʻa kotoa pē ʻi ʻIsileli, ko honau tofiʻa, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku nau tauhi, ʻio, ʻo tauhi ʻa e fale fehikitaki ʻo e kakai. ʻE kau Kalisitiane, ne hanga ʻe he folofola ʻa e ʻOtua heni ʻo fokotuʻu ʻa e vahe hongofulu ʻi he fuakava motuʻa, ke lava ke hoko ia ko e vāhenga ia ʻo kinautolu ʻoku nau ngāue ki he fale fehikitaki. ʻIo, ko e ʻuhinga ia naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ʻa e vahe hongofulu, ke fakapaʻanga ʻaki, ke hanga ʻo ʻoatu ʻaki e ngaahi fiemaʻu ko ia ʻa kinautolu ʻoku nau ngāue ʻi he fale fehikitaki. Taimi ko ē ne tūʻuta ai e fānau ʻa ʻIsileli he fonua talaʻofa, naʻe talaʻofa ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ʻoua naʻa ʻoange ha kelekele ʻe taha maʻa e haʻa Līvai. He koeʻuhi ko honau tofiʻa ko Sihova. ʻIo, ko e vahe hongofulu ʻa Sihova, ko e tofiʻa ia ʻo kinautolu ʻoku nau ngāue ki he fale fehikitaki. ʻI he tohi ko ē ʻuluaki Kolinitō vahe 9. ʻUluaki Kolinitō vahe 9, pea mo e veesi ʻe 13 mo e 14. ʻUluaki Kolinitō vahe 9, pea mo e veesi ʻe 13, pea mo e veesi ʻe 14, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: ʻIkai ʻoku mou ʻilo, ko kinautolu ʻoku ngāue ʻi he ngaahi meʻa tapu, ʻoku nau kai mei he fale lotu lahi, pea mo kinautolu ʻoku tauhi e ʻesi feilaulau, ʻoku nau ʻinasi fakataha mo e ʻesi feilaulau? Pea kuo tuʻutuʻuni ʻe he ʻEiki, pehē foki, ke ʻilonga ʻa kinautolu ʻoku nau malangaʻi ʻaki ʻa e kosipeli, ke nau maʻu ʻi he ongoongolelei ʻa e meʻa ki he sino. Kau Kalisitiane, kuo hanga ʻe he folofola heni ʻo fakamahino mai kia kitautolu, ko kinautolu ʻoku nau hanga ʻo malangaʻi ʻa e kosipeli, ko kinautolu ʻoku nau hanga ʻo ʻoatu ʻa e ongoongolelei, ko kinautolu ʻoku nau ngāue ʻi he fale lotu ʻo e ʻEiki, ko honau ʻinasi, ko honau vāhenga, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokonaki mei he vahe hongofulu ʻa e kau Kalisitiane kotoa pē. ʻE kau Kalisitiane, ko e vahe hongofulu, ko e founga ia ʻa e ʻOtua ke totongi ʻaki ʻa e kau faifekau, ke fakapaʻanga ʻaki ʻa kinautolu te nau ʻalu ʻo malangaʻi ʻa e kosipeli. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e vahe hongofulu. He koeʻuhi, ko e founga ʻo e totongi vahe hongofulu, ko e founga ia ʻoku maʻamaʻa ki he taha kotoa pē. ʻE tatau pē foaki ʻa e maʻumeʻa, pea mo e foaki ʻa e masiva. Ko hono fakaofo eni. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke tau hanga ʻo foaki ki ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke tau hanga maʻu. Tau toki foaki pē kia Sihova ʻi he maʻu ʻetau meʻa. Pea ʻi he tupu kotoa pē ʻoku tau maʻu, kuo ʻafioʻi ʻe Sihova ʻoku ʻi ai ʻa e koloa hotau nima. Pea ne kole mai leva ʻa e vahe hongofulu ke ʻoange koeʻuhi ke fakapaʻanga ʻaki hono ʻave ʻa e pōpoaki ki māmani kātoa, ke fakapaʻanga ʻaki hono teuʻi ha kakai ke lelei maʻa Sīsū. Ko e fanongo ʻoku lahi e niʻihi ia kuo nau ʻalu ʻo nō koeʻuhi ko e kavenga fakasiasi. Lahi e niʻihi kuo nau ʻalu ʻo fakamoʻua koeʻuhi ko e kavenga fakasiasi. Pea hili e ngāue ʻa e kavenga fakasiasi, pea toki vaku ʻulu e tokotaha ko ia, hono feingaʻi ke tā e nō, hono feingaʻi ke totongi e moʻua. Kau Kalisitiane, ko e founga ʻa e ʻOtua, kapau he ʻikai ke ʻi ai haʻo koloa, ʻoua naʻa ke foaki kia Sihova. Ko e momeniti pē ʻoku ʻi ai haʻo koloa, pea ke manatuʻi ʻoku ʻi ai hoʻo vahe hongofulu, pea ko e paʻanga pē ia ʻoku fiemaʻu ʻe Sihova ke fakalele ʻaki ʻene ngāue. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuʻutuʻuni kia Mōsese, ʻoua naʻa ʻange ha tofiʻa ki he kau Līvai. Nofo taha pē kau Līvai ki hono tokangaʻi ʻa e fale fehikitaki. ʻIkai toe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke ʻalu e kau Līvai ʻo ngoue. ʻIkai toe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke ʻalu e kau Līvai ʻo pisinisi. ʻIkai toe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke ʻalu e kau Līvai ʻo fakalele falekoloa. ʻIo, ʻoku aʻu mai pē ki he ʻaho ni, ko e tuʻutuʻuni mo e founga ʻa e ʻOtua ke totongi ʻaki e kau faifekau, ke nau nofo taha pē ki hono ʻave e pōpoaki ki māmani, ke nau nofo taha pē hono tokangaʻi e siasi ʻo e ʻOtua. ʻIkai toe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ha faifekau ke pisinisi. ʻIkai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua ha faifekau ke ʻalu ʻo ngoue. ʻIkai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua e faifekau ke ʻalu ʻo fakalele falekoloa, pe fakalele ha pisinisi. Koeʻuhi kuo hanga ʻe he kakai ʻo totongi ʻenau vahe hongofulu. Pea ko e ʻuhinga pē taha kuo totongi ai ʻe he kakai ʻenau vahe hongofulu, ke malangaʻi e kosipeli ki māmani kātoa. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga totongi ʻe he kakai ia ʻenau vahe hongofulu, faifekau, ke ke ʻalu koe ʻo pisinisi, ke ke ʻalu koe ʻo ngoue, ke ke ʻalu koe ʻo fakalele falekoloa, pe te ke toe fai ha founga ke maʻu mai ai ha silini. Kau faifekau, mou fiemālie ʻi he koloa kuo hanga he ʻOtua ʻo vaheʻi, ko ho ʻinasi ia mo hoku ʻinasi ia. ʻIo, ko e vahe hongofulu ʻoku ʻi ai hono tāpuaki. ʻI he tohi ko ia ʻa Malakai vahe 3, pea mo e veesi ʻe 8 ki he 11. Malakai vahe 3, pea mo e veesi ʻe 8 ki he 11, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau: ʻE kaihaʻa e tangata mei he ʻOtua? Ka kuo mou kaihaʻa meiate au. ʻOku mou pehē kimoutolu, kuo mou kaihaʻa meiate au ʻi he hā? ʻI hono vahe hongofulu ʻo e meʻa, pea mo e ngaahi feilaulau. ʻOku fakamalaʻia ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e malaʻia, koeʻuhi kuo mou kaihaʻa meiate au, ʻio, ʻa e ngaahi puleʻanga ni kotoa pē. Veesi 10: Mou ʻomi kiate au e ngaahi vahe hongofulu ʻo e meʻa ʻo e tukuʻanga koloa, koeʻuhi ke ʻi ai ha meʻakai ʻi hoku fale. Pea mou ʻahiʻahiʻi au, ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, pea te u fakaava e ngaahi feleoko, ʻa e ngaahi matapā ʻo langi, pe ʻikai, pea te u lilingi hifo kiate kimoutolu ʻa e ngaahi tāpuaki, pea ʻikai ke ʻi ai ha potu ʻe hao ai. Veesi 11: Pea te u valokiʻi ʻa e fai fakaʻauha koeʻuhi ko kimoutolu, pea ʻikai te ne maumauʻi ʻa e fua homou kelekele, pea ʻikai foki ke lī mai ʻe he vaine ʻa hono fua ki he ngoue ʻoku teʻeki ke motuʻa, ʻoku pehē ʻe Sihova ko e ngaahi kautau. Kau Kalisitiane, houa ko eni, folofola mai ʻa Sihova, kapau te tau fai totonu heʻetau vahe hongofulu, te ne hanga ʻo fakaava e feleoko ʻo langi, te ne hanga ʻo huaʻi hifo ʻa e tāpuaki, ʻikai toe ʻi ai ha feleoko ia ʻe lava ke faʻo ki ai. Tau moʻui eni ʻi ha taimi honge paʻanga. Tau moʻui eni ha taimi kuo holo ai ʻa e paʻanga ʻi māmani. Ka ko e folofola ko ia ʻa Sihova, kapau te ke fai totonu ʻi hoʻo totongi hoʻo vahe hongofulu, ʻikai ke ngata pē ʻa e vāhenga ʻa e kau faifekau, ka ʻe toe hanga ʻe Sihova ʻo tāpuakiʻi koe. He ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia, he ʻikai ke ʻi ai haʻo fiemaʻu, he ʻikai taʻemalava ke fua. Kau Kalisitiane, ko e founga fakaofo ia ʻa e ʻOtua, ʻuluaki e vahe hongofulu, ke lava ke totongi ʻaki ʻene kau ngāue, ke lava ke ʻoatu ʻaki e pōpoaki ki māmani kātoa pē, pea lava ke hoko ia ko e tāpuaki kiate koe. He koeʻuhi ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke ke lava ʻo fua hoʻo ngaahi kavenga. Pea ʻi he vahe hongofulu pē taha, mo hoʻo fai totonu ki ai, te ke lava ʻo fua ʻa hoʻo ngaahi fatongia. Kae fēfē leva e fakapaʻanga ʻa e siasi? ʻA e langa e falelotu, ʻa e totongi ʻa e vai pea mo e ʻuhila, ʻa e vali e falelotu, mo e ngaahi ngāue fakasiasi. Kau Kalisitiane, ko e founga ʻa e ʻOtua ke lava ke tokoniʻi ʻaki e ngaahi fiemaʻu ko ia, ko e meʻaʻofa pē taha. Ko e meʻaʻofa pē taha e founga kuo fokotuʻu he ʻOtua ke lava ke fakapaʻanga ʻaki ʻa e ngaahi fiemaʻu kotoa ʻa e siasi. ʻI he tohi ko ia ʻa 2 Kolinitō vahe 9. 2 Kolinitō vahe 9 pea mo e veesi ʻe 8 ki he veesi ʻe 9. 2 Kolinitō vahe 9 veesi 8 pea mo e 9. Pea ʻoku mou mafai ʻe he ʻOtua ke fakatupulekina e ngaahi meʻa lelei kotoa pē kiate kimoutolu, koeʻuhi ʻi he mahu lahi ʻo maʻu ai pē ʻe kimoutolu, pea ʻi he meʻa kotoa pē ke mou faʻa fai ʻa e ngāue lelei kotoa pē. Hangē ko ia kuo tohi, kuo tufaki atu ʻe ia, kuo foaki ʻe ia ki he masiva, pea tuʻu maʻu ʻene māʻoniʻoni ʻo taʻengata. Kau Kalisitiane, kuo hanga he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu heni, kuo hanga he ʻOtua ʻo foaki mai ʻa e mahu kiate kitautolu, pea ko hono finangalo ia kiate kitautolu ke tau hanga ʻo foaki atu, pea ʻoku fiefia ʻa e ʻOtua ʻi he foaki fiefia. 2 Kolinitō vahe 9 pea mo e veesi ʻe 7. 2 Kolinitō vahe 9 pea mo e veesi ʻe 7 ʻoku pehē hono lau: Ke foaki ʻe he tangata takitaha ʻo hangē kuo pau ʻi hono loto ki ai, kae ʻikai ʻi he mamahi, pe puleʻi, he ʻoku ʻofa ʻa e ʻOtua ki he foaki fiefia. Ko e meʻaʻofa ko eni ʻoku lave ki ai ʻa e folofola ke tokoniʻi hono siasi, ʻoku fiemaʻu ʻa e foaki fiefia. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ha foaki ʻoku puleʻi, pe ko e foaki ʻoku mamahi. Kau Kalisitiane, ko e founga ia ke tānaki ʻaki he ʻOtua ʻa e meʻaʻofa ke fakalele ʻaki ʻa e ngaahi fakamole hono siasi. Mātiu vahe 6, pea mo e veesi ʻuluaki ki he 4. Kuo hanga ʻe Sīsū heni ʻo ʻomai ʻa e founga ke lava ke tau muimui ki ai ʻi heʻetau foaki. Mātiu vahe 6, pea mo e veesi ʻuluaki ki he veesi hono 4, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Vakai ke ʻoua naʻa mou fai hoʻomou foaki ʻi he ʻao ʻo e kakai, koeʻuhi ke nau mamata ki ai, ka pehē, ʻe ʻikai hoʻomou totongi mei hoʻomou Tamai ʻi he langi. Ko ia ʻo ka ke ka fai ha foaki, ʻoua naʻa ifi ha ngaahi meʻalea ʻi ho ʻao, hangē ko ia ʻoku fai ʻe he mālualoi ʻi he ngaahi falelotu mo e hala, koeʻuhi ke nau maʻu ʻa e fakamālō ʻo e kakai. Ko ʻeku tala moʻoni kiate kimoutolu, kuo mou maʻu hoʻomou totongi. Veesi 3. Ka ʻo ka mou ka fai ha foaki, ʻoua naʻa ʻilo ʻe ho nima toʻohema ʻa ia ʻoku fai ʻe ho nima toʻomataʻu, koeʻuhi ke lilo hoʻomou foaki, pea ʻe totongi fakahā ʻe ia kiate koe. Kau Kalisitiane, houa ko eni, ko e founga ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ke lava ke fai ʻaki ʻetau foaki meʻaʻofa. ʻOua ʻe ifi ha meʻalea, ʻoua ʻe ʻilo ha taha e meʻa ʻoku ke hanga ʻo foaki. Ko e ʻOtua pē pea mo koe ʻoku na hanga ʻo ʻilo ʻa e lahi ʻa e meʻa ʻoku ke hanga ʻo foaki. ʻIo, ko e founga ia ʻe ua. Pea ko e founga pē ia ke lava ke fakapaʻanga ʻaki ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. ʻUluaki, ko e vahehongofulu. Ke tokoniʻi ʻaki e kau faifekau ʻi hono malangaʻi ʻa e ongoongolelei ki māmani. Pea ko hono ua, ko e meʻaʻofa ke lava ke fakalato ʻaki ʻa e ngaahi fakamole mo e fiemaʻu ʻa e siasi. Kau Kalisitiane, ko e hā e founga ʻoku ke ngāueʻaki ke fakapaʻanga ʻaki ho siasi? Naʻa ʻoku ke hanga ʻo ngāueʻaki ha ngaahi founga hala. Ko e founga hala te ke feʻao ai pē mo e faingataʻaʻia. Ka ko e founga ʻa Sihova ʻoku maʻamaʻa taha pē ia. Ke tau lotu. ʻE Tamai angalelei, ʻoku mau fakamālō kiate koe, kuo hanga ʻo toe fakamanatu mai kiate kimautolu, neongo ʻoku mau moʻui ʻi ha taimi honge paʻanga, faingataʻaʻia fakapaʻanga māmani, ʻa e ngaahi puleʻanga, ko ho finangalo ke ʻoua naʻa faingataʻaʻia fakapaʻanga ho siasi. Koeʻuhi kuo ʻi ai hoʻo founga ʻau ʻe lava ke fakapaʻanga ʻaki, ke lava ke ʻave ʻaki ʻa e pōpoaki ki māmani kotoa pē, pea lava ke tokoni ki he fakamole ʻa e ngaahi fiemaʻu ho siasi. Tāpuakiʻi e laumālie kotoa pē ʻoku meʻa mai he houa ni, pea tuku ke mau fili ʻi he tokoni ʻa e ʻAfiona, ke mau ngāueʻaki pē ʻa e founga ʻa e ʻAfiona, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.